Acha borok toni no thangjak boto. Nono anom haike thogoi rang nai khangoi mane hani maya hai hini sawo ko bo buzor te kuboya bo kisang saimana musungta bo ta saka soja saka bo kisa saimana musungmata ang to kok ti probo srai se sai pekia ko 100 jona naike 100 jona na hake borofan hambana abo kogya Kaite kaisa kagaboni yagola bongnong ni borok. Acha. Bor adino naijena phane bo thaisung ye bor busung no timi tuiya. Tai buri rok khorong noi tongo kolop jagle phelayo buska. Takai aborok bo buri rok khorong ni phainai rok bo borok bo kolop jak phayo borok bo already hamjang na borong ni nokhor ni borok no. Acha. Kintu যখন কক টিপ্রাও সানানি আঙা কক ন পগি থাঙাতা মুইতু মালিয়া Acha. Bono mane baba amo to ang tono kase kok singo sungdu